kuule, tule siia, paneme nad lihtsalt tõstame ümber, et sinna mõtse pingi võib-olla paneme sinna mängida vahele. Aga seda see võis ära, sest see on vana reha juhul, tasta olla, see põleski siin ära. Aga sinna ei taha tekida, siis tekib nüüd kaks mütsakat, aga võib-olla lihtsalt tahaks natukene siia. Siia niimoodi? Niimoodi, jah, et me Einoga aitame siin. Kuidas see kõlas? Mis? Kuidas see viimane lause kõlas? Võib-olla aitame. Super. On selge.